Monkey chu iengtin am ni ta, Pu Thang, Hmar ṭawngin? Monkey chu ieng am a na? Oh. Zana hin i hmang a si la khawm. Monkey. Oh, chu. Cat ti chu mazu tina na. Fish. Fish chu iengtin am? Fish chu maw. Oh. Chawl rawh. Boy chu Hmar ṭawngin iem ning a ta? Boy ti chu bawite hai. Children chu iengtin am? Pa ti. Cow, COW, cow chu iengtin am a na? En rawh, i insung a mi dang an zam khawm a maw. I fara mani lo, pasal le sela khawm an lo zam khawm a, i ko ding tina a ni chu. Awle, hi vawisuna ei huna chu, anni pahni hi tulai ding chun, spelling tieng pang ni le, sap ṭawng tieng pang ni le, eini Hmar nau lai chu an inlar khawp el a, hi vawisun ni hin an intuk fuk nawk a, competition an hung nei nawk ding an ta a. Vawisuna competition, inelna an hung nei tak ding hi chu, spelling tieng pang ni ta loin, sap ṭawng khan thil hung hril ka ta, Hmar ṭawngin an hung inlet ding a nih. Hmar ṭawngin iem a na ti khan hung hril pei ding a nih. Ei tieng khan anni vawisun nia hi minute 10 vela hienga inpawlpuina ei nei hin, iemani zat chu an hlawdawk nawk ding a nih. Le, inzing an ta, tu am a indon hmasa ding? Le Lilzo a indon hmasa ding ning ei tih. Lilzo, a hmasa takin girl maw, GIRL, girl chu Hmar ṭawngin iem ning a ta? Aw, nuhmei, an dik taluo a na, va thiem lawm lawm. Le hawphur awm tak khawp el. Unaupa, hotupa Thanga hin a hriet ve dim chu. Lilzo khan girl chu nuhmei a nih a ti a, an dik am? An dik naw. An dik naw maw? An le girl chu iengtin am ning a ta? Nuhmei chu father an ta. Le tuhin, hotupa Thanga hin a hung inlet ding chu boy. Boy chu Hmar ṭawngin iem ning a ta? Boy ti chu bawite hai. Iengtin am boy chu? Boy, hung ro, hung ro, ei ta. Bu fak ding pa le, boy, hung ro, hung ro, bu fak ding, ei ti ang. Kha kha, ei kho khawm la kha. Oh, a va zuk thiem daw, boy, BOY, boy chu, bawite hai hung ro, hung ro, bu fak ding ti ei ko hai kha maw. Oh, le, an ril hle a nih. Le tuhin Lilzo, mother. Mother chu iem? Oh, nu hi Lilzo hi sikhar a lo fak a, la pei sak sinna chu a khawnunga khawm a fak neka man tam a inchawk nawk ding a na. Oh, a fel hle a, la va pei ding a ni kha. Mother chu iengtin am a na Hmar ṭawngin? Nu, a va thiem daw, an dik nawk ta a, ei hotupa Thangan an dik a pawm dim, mother chu nu a ti a, an dik am? Nu ti maw? Oh. An dik. An dik maw? Oh, le, mother chu nu tina a nih, an dik, an va zuk thiem vang vang de aw. Le, Pu Thang, hotupa Thanga chu indon nawk ei ta. Father. Father chu iengtin am, FATHER, father hi Hmar ṭawngin iengtin am? Father ti chu nu pa tina a na. Oh, nu pa tina maw? A huom hne khawp el father chu. Lilzo hril kha an dik a chu, a hotupa Thanga hung hril chu a form kem rawn tak khawp el a, father chu nu pa tina a nih. Le, Lilzo hang don nawk ei ta. Children chu iengtin am? Hriet ta naw maw? Oh, a hriet ta naw. Le, hotupa Thanga, children chu iengtin am? Pa tina. Pa tina a nih. Ama an, Pu Thanga indon ding reng a na tuhin. Fish. Fish chu iengtin am? Fish ti maw? Oh. Chawl rawh tina. Ini fish chu iengtin am i? Fish ti chu chawl rawh. Oh. Fish ti chu chawl rawh tina a nih. Le, an thiem dan hi an ril vang vang khawp el a, tuhin Lilzo ṭan. Lilzo, tiger chu iengtin am? Tiger. Oh, sakei, an dik. An dik thei de aw, hne khawp el. Sakei an dik am, tiger chu sakei ti an dik am, Pu Thang? Oh, an dik. Le tuhin hotupa Thanga zuk indon nawk ei ta. Lion, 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 lion an ti hi. Lion ti chu sakeibaknei. Sakeibaknei, an dik khawp el, iem i sakeibaknei chu sap ṭawng? Sakeibaknei. Sap ṭawngin iengtin am? Lion ti chu sakeibaknei. Oh, lion. Lion a na, Lion maw. Le a va thiem de aw. A hmasa khan Zion i ti am a ni ka ta. Le Lilzo hang indon nawk ei tih. Cat chu ieng tin am? An tak awm e, cat. Mengte. En tak. Ding pei le a hriet an dik am, cat chu mengte ti. Bai. Cat maw? Aw. Mengte ti an dik am? An dik naw deu. Aw, an dik naw deu a la ti im ning a ta cat chu. Cat ti chu chu mazu tina a na. Cat ti chu mazu tina a nih. Le an thiem dan hin ril thei khawp el a, sap ṭawng le Hmar ṭawng khawm an lo hriet lo na. Le tu hin monkey aw, monkey ei ti kha. Aw, monkey chu ieng tin am a ni ta Pu Thang Hmar ṭawngin? Monkey chu ieng am a na. Aw. Zana hin i mang a si la kam. Monkey a ti nai. An ril khawp. Monkey chu zana hin i mang a si la kam tina maw. Aw, le an, ana, a van ril tu monkey chu zana i mang a si. Aw, tuta monkey nung, Pu Thang in hung hrilfie kha chu. Ni danga ei hriet ngai teu teu lo kha. Chieng deuin a hung hrilfie pek a, ropui cham cham. Le Lilzo hi a hriet khawp el a ring nekin, tuta mi hi an tak ding a na. Ko. Ko chu iem a na Hmar ṭawngin? Aw, Hmar ṭawngin a hriet ta naw, sap ṭawng chauin a hriet. Le Pu Thang in hung hrilfie ding a nih. Ko, COW, ko chu ieng tin am a na? En rawh, i insunga mi dang an zam khawm a maw. I faram a ni lo, pasal le zela khawm an lo zam khawm a. I ko ding tina a ni chu. I ko kir ding, i fara i ko kir nawk ding tina a ni chu. Ei, camera hi. Ko ti ti chu, i ko kir, i ko nawk ding tina a ni chu. An dik khawp el. Ko ti chu. Aw, la zuk hrilfie pek rawh, i ko kha la hriet chieng naw ni kha. Ei ruolpa khan. Tun i fara mani pasal lo le si la khawm. I insunga mani i ko lut ding. Ko ti chu chu i ko lut ding i insunga. In luma inhawi takin in chen tir ding tina a ni hi. Ti chu ka hrilfie pek che a ni chu. Pu Thangin, tuan hne saw takin ko, Lilzo khan a hriet lo, ko, COW, ko kha a hril, a zuk hrilfie pek a, a pek a, a farhai mani lo zam ta hai sien la in tieng va ko kir nawk ding maw. In luma ko kir nawk in ti kha, Pu Thangin Lilzo a zuk hrilfie pek a nih. A le a hne khawp el a, tun Pu Thang lo khan zuk indon nawk ei tih. Dog, DOG, dog chu iem a na? Dog ti chu ui. Aw, an dik cham cham e, dog, DOG, dog. E, khei. Hei ha, an va zuk thiemin ril lawm lawm. Le, tuhin a tawp taka la zuk hap nawk ei ta, an thiem em leiin en nuom a lo um a. Pu Thang voi khat la zuk indon nawk ei ta. Hotupa Thanga, tuta kan don ding che hi, horse chu iem a na? Horse, HORSE, horse. Horse ti chu chu iemani thil bawm. In amani, iemani, insung amani, khawr. So iemani, kawr, ei ti chu, ding a thil nuk va hut vel amani khang a ni naw ding a nih. Horse chu explanation kha pek sei le a ni tin zuk hriet seng ta naw a, horse. Le, Lilzo te horse ieng tin am? Aw, a hriet naw. Voi khat Pu Thang khan a tawp taka dingin mi la zuk hrilfie pek nawk sien la, horse kha ieng tin am i ni kha? Horse ti chu chu. I la, i ruol amani, khawla amani, khawla i fe khawm, i la, i mana, i va khawr la ta. Aw. Khur amani, i va hut amani, pilpuk amani, i va hut. Kha kha khawr tina. Aw, le, lawm a um hle ni kha. I hi minute 10 sung vel hi interview zuk nei a, nasa takin an lo changkang ta, Hmar ṭawng sap ṭawng hi an lo hne saw khawp el a, iengkhawm hriet hmei khawm an nei naw, an hrilfie vawng a nih. Lawm tak zet hi, ei tieng khan a ni vawisun nia hi minute 10 vela, hienga inpawlpuina ei nei hin, iemani zat chun hlaw dawk nawk ding a nih. Le inchibai inla, ei zo tawk khat ta ni raw ta le.